ora nō te ʻaiteite mai, hoa here mā, te aroha ia rahi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī, Monirē, 16 nō teie ʻāvaʻe nō Tetepa, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō teie pō. ʻUa iritihia te 33raʻa te rururaʻa te mau tāvana i Tubuaʻa i teie mahana nei, 220 rahiraʻa tāvana, faʻatere piha ʻohipa e te mau mono tāvana o tei ʻāmui atu. I teie mahana ʻua ʻōhie te mau haʻapurororaʻa tahua natirara i Tubuaʻa, maoti te niuniu hono tua. I roto i te veʻa e faʻahiti atoʻa mai tātou i te parau nō teie pū piʻihia te ANAC, tāna tuhaʻa ʻohipa tuatāpapa e haʻamaitaʻi i te ture nō te arataʻiraʻa, e nō te pārururaʻa i te mau rave ʻohipa, muri mai te puʻe tau faʻafaʻaearaʻa ʻohipa, e pū teie e ʻāmui ra i te mau ʻāpōpō rave ʻohipa e tae noa atu i te mau fatu taiete nō te fenua nei. Te pae o te tūʻaro, hitu māʻona taureʻa nō te fenua e reva atu i te fenua Kōrea, nō te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao, nō te tūʻaro tāpito Kōrea, arataʻihia rātou e Reynaldo Panaʻi, ʻaita atu e faʻatītauhia ra e te mau māʻona, ʻoia hoʻi te faʻahoʻiraʻa mai e te fetiʻa piru i te fenua nei. Terā hoʻi mā nō te iritiraʻa i teie veʻa nā tātou, teie ia parau o tei topa mai i teie taime nei, ʻoia hoʻi, hōʻē tino taʻata pohe o tei ʻitehia mai i teie avatea nei, e te reira i roto i te tuhaʻa ʻoire nō Papeʻete, tae mai teie taime ʻaita e haʻapāpūraʻa, e aha te tumu teie ʻati, tei roto rā teie ʻohipa i te rima o te mau mūtoʻi tītorotoro. Reva tātou i teie taime i Tubuaʻa, inaha i teie mahana te iritiraʻahia te rururaʻa te mau tāvana nō te 33raʻa o te matahiti, hōʻē fāriʻiraʻa hanahana o tei ravehia mai e te mau rave ʻohipa iho nō te ʻoire nō Tubuaʻa, rururaʻa teie e niuhia i niʻa i te parau nō te ananahiraʻa o te mau ʻoire, te mea rā e māuruuruhia ra e te taʻatoʻaraʻa, inaha, ʻua ʻōhie te mau haʻapurororaʻa nō te pae o te tahua natirara i teie mahana i Tubuaʻa, maoti teie niuniu hono tua o tei hutihia, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Mahaʻa Rarahau, tāvirihia mai te mau hōhoʻa e Vaitiare Nauta. Nō te mahana mātāmua ʻua taʻiruru mai te mau tāvana, te hōʻē pae o te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te mau tiʻa ʻohipa, te vāhi faʻahiahia i roto i teie rururaʻa, ʻua faʻaʻohipa te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire i tōna ʻite nō te faʻafānaʻo i te mau mero i te natireva, te vāhi ia i haʻapōpouhia nei e te ʻoire nō Tubuaʻa. I mua ra, mea huru taupupū ia te mau tuʻu, tāʻu parau ra e pinu te ātea e mātou, ʻāreʻa, ʻāreʻa, i teie rā taime, nā roto i te mau rāveʻa, i ʻōhie roa mātou te tuʻu, te tāʻu parau, e te fārerei i te mau tamariʻi ānei, tae noa atu nō te ʻoire i te mau vāhi pū ʻohipa ia, i reira ʻoia e ani ai te tahi mau tauturu nō te oraraʻa o te huiraʻatira. Tei pāpū ʻua fānaʻo Tubuaʻa e ʻo Rurutu i te faʻatororaʻa natitua i teie mahana, tē faʻahiahia atoʻa nei te huiraʻatira nō te ʻaitaui i tō rātou mau ʻutuāfare i te fenua ātea. Pata noa atu e, ʻua reva. ʻAita paʻi e pāpaʻi atu ra e niu, terā, patapata noa, tāmiraʻa hoʻi, ʻua reva. ʻAita e maoro hoʻi faʻahou mai. Teie nei mea faʻahei nō te mau metua, terā mau metua e haere tā rātou tamariʻi haʻapiʻiraʻa Papeʻete. Mea ʻōhie nō rātou, e. Nehenehe māuiui ai te mea te ʻāʻau ia reva nei. Teie nei, tē vai ra terā faʻanahoraʻa ʻāpī, e ʻite noa atu ʻoe pauroa te mahana. ʻEiaha nō Papeʻete noa, nō te tahi atoʻa mau fenua ātea, e. Atu e, mai terā e haere te tahi mau tamariʻi tā te tahi mau metua i Farāni i te faʻehau, e. Haere ātea, mea ātea terā. Teie nei, nehenehe ʻoe e ʻite pauroa te mahana. Nō teie rururaʻa, ʻua tāpeʻa te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire i te tumu parau nō te raraʻa i te ananahi o te mau ʻoire, rāveʻa nō te hiʻopoʻa i te nuʻuraʻa o nā 46 ʻoire nō Pōrīnetia. Faʻaʻite mai na tātou i teie taime nei i te parau nō teie pū piʻihia te ANAC, pū teie i faʻanahohia e te reira nō te haʻamaitaʻi i te arataʻiraʻa i te pae nō te ture, nō te mau rave ʻohipa, te mau ʻohipa iho ā rā e tupu i muri mai te puʻe tau faʻaearaʻa ʻohipa, ʻaore rā faʻaearaʻa ʻohipa, pū teie e ʻāmui ra i te mau ʻāpōpō pāruru rave ʻohipa nō te fenua nei, tae noa atu i te mau fatu taiete nō te fenua nei, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Manu Manutahi. Matahiti 2022 tō te pū ANAC tuatāpapa hopeʻaraʻa i te papa ture a te feiā rave ʻohipa nō te fenua nei. E pū nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te mau rave ʻohipa, mā te ʻore e haʻapae i te mau manaʻo mai roto mai i te mau tiʻa ʻaupupū nō te mātutu i niʻa i te mau aniraʻa a te mau rave ʻohipa. ʻEi hiʻoraʻa, te moni ʻāvaʻe. Au niveau interprofessionnel des ʻIa tuʻu-rima-anaʻe-hia te hōʻē parau faʻaau, e matara noa mai te parau o te faufaʻa, ʻoia te moni ʻāvaʻe a te rave ʻohipa. Mea iti te mau manaʻo i niʻa i te parau nō te pārururaʻa. Mais très peu sur les conditions de travail. I Pōrīnetia nei, e rave rahi mau parau faʻaau ʻo tei ʻore i tuatāpapahia. E hau i te 30 matahiti tōna mau noa raʻa mai te reira. I teie mahana, ʻua nuʻu te mau taiete ʻohipa i roto i tā rātou nei mau rāveʻa pārururaʻa, e i niʻa atoʻa i te tihepu-raʻa i te taʻata. I te reo o te mau fatu taiete, e mea faufaʻa roa te tauʻaraʻa parau. La priorité, c'est quand même que le dialogue se fasse. Tei pāpū, ʻia tupu iho ā te tauʻaraʻa parau i rotopū i te feiā rave ʻohipa e te mau fatu taiete. Hau atu, rave rahi mau ʻohipa e tupu ra i teie mahana, te pae ānei o te poritita, ʻua taui roa te oraraʻa i te hiʻoraʻa o te feiā rave ʻohipa. Ils sont avec les salariés et les chefs d'entreprise. Et c'est là qu'il y a un gros, gros travail à faire. Il y a des sujets comme, si on veut parler du SMIC, par exemple, qui n'est Te parau nō te moni tahua. Terā rā, nā te hau fenua te reira tuhaʻa. Tā mātou, ʻoia hoʻi, e te mau hora ʻohiparaʻa. Te manaʻo, mea ʻōhie e tuatāpapa i roto i te taiete e te feiā rave ʻohipa. ʻAita te mau manaʻo e ātea ʻē roa atu. ʻIa ʻāmui anaʻe te faʻatereraʻa fenua, e haʻamau-roa-hia ia te hōʻē ture ʻāpī. Quand le pays est là pour faire une loi de pays. I mua i te mau ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa ʻo tei tupu na i te mau ʻāvaʻe i maʻiri, ʻua tiʻa mai te pū ANAC nō te hiʻo faʻahouraʻa i te papa ture a te feiā rave ʻohipa, ʻo tāna i tuatāpapa maitaʻi e te mau tiʻa taiete, nā reira atoʻa i te mau tiʻa ʻūpupu rave ʻohipa. E teie atoʻa parau poto i te pae nō te oraraʻa tōtiare, ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa e tuʻuhia e te ʻaupupu CSTP Faʻo, e te reira i te faʻatereraʻa nō te uʻi ʻāpī e te tūʻaro, ʻaita rātou e tūʻati ra i niʻa i te faʻahitiraʻa manaʻo a te faʻatere hau e tāpiri, e te ʻāmuitahiraʻa i tiʻaʻau ra i te parau nō te mau ʻohipa ʻino e tupu ra i roto i te feiā ʻāpī. Haere mai tātou i niʻa i te parau nō te oraraʻa faʻaroʻo i te fare pure a te Māfatu Moʻa i Taravao, tē faʻaineine ra te MEJ, ʻoia hoʻi, te ʻāmuitahiraʻa uʻi ʻāpī nō te faʻaroʻo tatorita i tāna mau tiʻa rauti ʻāpī, tano atu ai tei roto te mau taureʻareʻa i te taufaʻa faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, 50 rātou tei tāpaʻohia nō teie faʻaineineraʻa, mau taureʻareʻa teie mai te faito 15 haere atu 17 o te matahiti. ʻO tā Esther Paro Cordet i haere roa atu e hiʻo i Taravao. Haʻuti mai te mau tamariʻi ra te huru, te haʻapiʻiraʻa ia e fānaʻohia ra i teie mau taureʻareʻa. Rātou te mau rauti nō ananahi nō te arataʻi i te mau tama e te mau taureʻa i te taufaʻa faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa nā roto i te mau pūhaparaʻa a te MEJ, te ʻāmuitahiraʻa o te feiā ʻāpī tatorita. Teie atoʻa te tahi fā o tā mātou e hinaʻaro atu e hōroʻa atu i roto i teie mau feiā ʻāpī. Te tiʻaturiraʻa i te Atua nei, ʻaore rā i te hiʻoraʻa i te rahuraʻa o teie nei ao, tā te Atua e pūpū nei nō mātou. Et la chanson. Avec Mani. Voilà. I tō rātou pae, tē haʻapiʻihia ra teie pupu e faʻatiani i tā rātou mau rautiraʻa i niʻa i te natirara. Mea tāviri roa te hōhoʻa, mea haʻuti, mea ʻori roa, ʻia ʻanaʻanatae mai te mau tamariʻi e te mau taureʻa i tā rātou mau faʻanahoraʻa. E mau haʻapiʻiraʻa e tauturu nei teie mau taureʻareʻa i roto i tō rātou oraraʻa. Déjà, là, ça va mieux, je bégaye moins à l'oral. Mea maitaʻi roa vau i teie nei, ʻua iti mai te uʻu, te haʻamā, haʻapiʻi-atoʻa-hia vau e arataʻi i te hōʻē pupu. Paraparau nā muri i te taʻata, te MEJ, e tauturu pāpū. Le MEJ, ça peut vraiment aider. E faʻaineineraʻa nō teie, e ʻere i te hiʻopoʻaraʻa nō te tītauraʻa i te parau tūʻite BAFA, taime rā nō te ʻāmuitahiraʻa o te uʻi ʻāpī tatorita, e tāmata e ʻāveiʻa i teie mau taureʻareʻa, e haere noa rā i te haʻapiʻiraʻa tuarua. I niʻa i te mau tōroʻa nō te tauturu i te huiraʻatira. Par exemple, à devenir enseignant ou encore à travailler. Te tahi hiʻoraʻa, amo i te tiʻaraʻa ʻorometua haʻapiʻi, ʻaore rā nō te ʻohipa i roto i te tōtiare. Te mau ʻite o tā rātou e fānaʻo nā roto i te BAFA, e patu te reira i tō rātou tūʻatiraʻa i te taʻata, e i mua i te huiraʻatira. Devant le public. Te hīmene, te ʻori, te ʻapa, te nātura, te haʻuti, mau rāveʻa anaʻe teie e faʻaʻohipa-atoʻa-hia ra i te ʻĒtārētia Tatorita, ʻia fārerei atoʻa teie mau taureʻa i te rahuraʻa a te Atua. Te tahi parau atoʻa nā tātou, tauturu i te mau ʻutuāfare nō Papeʻete Pīraʻe, nō te faʻaiti i te parau nō te haʻamāuʻaraʻa i tā rātou pape, te ʻōpuaraʻa teie mai roto mai te tāʻatiraʻa FACE e te taiete Polynésienne des Eaux, mā te faʻaineine i te mau piahi, e tiʻaraʻa ʻohipa tā rātou, parauhia contrat civique, i niʻa i te mau tōroʻa tāmaumauraʻa ʻauri pape, faʻanahoraʻa teie e topahia te iʻoa Plomberie Solidaire, ʻo tā Mere Teʻato i haere roa atu e hiʻo nō tātou. Tātaʻi i te mau ʻauri pape i roto i te mau ʻutuāfare riʻiriʻi. ʻŌpuaraʻa ʻāpī teie nō te tauturu ia rātou ʻia ʻore ʻia haʻamau i te pape. Tāmatamataraʻa teie i rotopū i te tāʻatiraʻa FACE e te taiete Polynésienne des Eaux. Faʻaauraʻa tei haʻamata i teie poʻipoʻi nei. E mea maitaʻi roa teie haʻapiʻiraʻa nō te mea nō te tauturu i te mau feiā ʻāpī ʻo tē hinaʻaro e rave i te ʻohipa nō te haʻapiʻi i te tātaʻiraʻa o te mau pape. Mea faufaʻa roa, nō te mea teie nei tā tātou parau ʻaufauʻraʻa pape, te taime e hiti mahuta tātou i te rahi o te moni e anihia mai, nō te mea, mai te peu ʻaita tātou haʻapaʻo tō tātou mau tuyau i roto i tō tātou mau fare, tē nehenehe te tahi pape e maniʻi atu i rāpae, e tano hoʻi e tātaʻi, tē vai ra te feiā nehenehe tā rātou tātaʻi, nō te mea mea rāveʻa ia rātou, tē vai ra atoʻa te tahi feiā, i roto i tō tātou mau tuhaʻa, ʻaita e rāveʻa roa te moni. Nō reira, nā roto i te faʻanahoraʻa e tauturuhia rātou. ʻIa tere mātou i roto i te mau ʻutuāfare, e ʻua ʻino tā rātou ʻauri pape, tē tere atoʻa ra ia mātou nō te pāruru i te faufaʻa ora nō Papeʻete, ʻo Fatauʻa. Hōʻē atoʻa teie rāveʻa nō te pāruru i te aru taimareva. E maha piahi te haʻapiʻi e piti ʻāvaʻe nā muri i te feiā ʻaravihi nō te taiete, e nā muri atoʻa i te hōʻē tiʻa arataʻi nō te tāʻatiraʻa. Rātou tē tere atu i roto i te mau ʻutuāfare riʻiriʻi. E rave teie mau piahi i te ʻohipa nā muri ia mātou i te mau vāhi e ʻua parari te mau ʻauri pape. Te tahi taime, tei rāpae rātou i te haʻapiʻiraʻa, e te tahi atu taime, e faʻaea mai rātou i te piha haʻapiʻiraʻa nō te haʻapiʻi i te parau o te tereraʻa pape. E nōʻu, e mea ʻanaʻanatae roa nō te mea e mauhaʻa teie nō te haʻaneanea atu ā te mau mea, mau tautururaʻa o te mau ʻutuāfare e te feiā ʻāpī nō te tau. ʻAhiraʻa faufaʻa roa teie nō te taʻatoʻaraʻa, nō te faʻahotu te mau tāpaʻo mai te autaeaʻeraʻa e te tāhōʻē. I muri, tē ʻōpua nei te tāʻatiraʻa FACE e faʻafānaʻo atoʻa teie tauturu i te tahi atu mau ʻoire nō Tahiti e nō Moʻorea. E i te pae nō te tūʻaro e faʻaʻite mai tātou i te parau nō teie nei taʻahiraʻa piroʻo taʻataʻahi Tour de Tahiti ʻo Victor Boa, nō te pupu nō Popora, teie mau noa rā te piriaro ʻāreʻareʻa, terā rā nō te tataʻuraʻa o tei tupu i teie mahana, te ʻaito marite ra ʻo Matthew Johnson ʻo te ʻaito, hōroʻahia te faʻarevaraʻa i teie poʻipoʻi nō te toruraʻa te tuhaʻa i Papeʻete, taʻahiti atu i Vairaʻo, nā te pae toʻoʻa o te rā, nō te hōʻē ātearaʻa 103 kirometera, ʻaita i ʻōhie teie nei taʻahiraʻa, inaha, ʻua faʻaruru atoʻa teie mau māʻona i te ʻēua. ʻĀreʻa i Raʻiātea, ʻua ʻāvari te ʻoire nō Taputapuātea i tāna fare vaʻa mātāmua roa i te mataʻeinaʻa nō ʻAvera, fare teie e faʻaʻohipahia nō te haʻapiʻi i te mau tamariʻi, haere haʻapiʻiraʻa nō Taputapuātea i te parau nō teie tūʻaro, ʻoia hoʻi te hoeraʻa vaʻa, fānaʻo atoʻa rātou i te mau materia mai te vaʻa nei, te hoe, te mau pōito pārururaʻa ia rātou, haere roa i niʻa i te poti ʻāpeʻe, tei pāpū i teie mahana 600 rahiraʻa tamariʻi e fānaʻo i teie haʻapiʻipiʻiraʻa, ʻua ʻami mai te tāvana i te tahi mau ʻaito hoe vaʻa nō Raromataʻi, mai iā Patete Roʻopinia, e tae noa atu hoʻi iā Nāteahi Somers, ʻua ʻami atoʻa mai rātou i roto i teie nei ʻāvariraʻa o tei tupu i teie poʻipoʻi. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te tūʻaro, tē faʻaineine ra tō tātou mau ʻaito tāpūtō Kōrea nō te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao a te mau taureʻa e tupu i te fenua Kōrea. Arataʻihia teie pupu e Reynaldo Pānaʻi. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa a Merete Ato i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai Désiré Teivao. Jambe avant, je clinche, je sors derrière et je reclinche encore. Hitu rahiraʻa taureʻa tei māʻitihia nō teie haruraʻa ʻāuʻa nō te ao e tupu i te ʻāvaʻe ʻātopa i te fenua Kōrea. Nō te haʻapāutuutu i tō rātou ʻaravihi, ʻua faʻarevahia te taʻatoʻaraʻa i te fenua Mexico i te mau faʻaineineraʻa. ʻUa tupu te reira i te ʻāvaʻe Tiurai e ʻĀtete. E nō te tataʻuraʻa mātāmua, ʻua pāpū te ʻāveiʻa a Keahi Pānaʻi. Au moins finir peut-être sur le podium. Tāpapa te pārahiraʻa teitei, terā tāʻu e tītau ra, ʻua faʻaineine maitaʻi vau iāʻu i te fenua Mexico, e nehenehe e parau ʻua ineine tā mātou pupu. Pour les championnats du monde, toute l'équipe est prête. Nō teie tataʻuraʻa ʻo Kamakea anaʻe te tamāhine, e tē tiʻaturi atoʻa ra ʻoia e noaʻa mai te tahi tiʻaraʻa maitaʻi. Déjà, c'est une grande chance. E pea rahi teie nōʻu, inaha, ʻo vau anaʻe te tamāhine i māʻitihia nō teie haruraʻa ʻāuʻa nō te ao e ono tamāroa. Parau mau, e ʻere iho ā i te mea ʻōhie, tītauhia i faʻaitoito, tāʻu fā, paʻu mai piti e taime i niʻa i te tahua. Je donne tout au premier combat. Tout est possible, hein. Sur le papier, Tītauhia e tiʻaturi, e nehenehe tō tātou mau ʻaito e haere e tiʻi i terā fetiʻa. C'est possible d'aller chercher une médaille, hein. Taʻa noa atu te faʻaineineraʻa a te mau taureʻa, pīhaʻi iho noa mai teie ia mau tehina. Tē faʻaineine atoʻa ra, inaha e toru tataʻuraʻa e tīaʻi mai ra ia rātou i te fenua ʻAuteraria. Te President Cup, te Oteania e te Open nō ʻAuteraria, e tē vai ra tei tataʻu na i te matahiti i maʻiri. ʻUa noaʻa iāʻu te fetiʻa piru i te tataʻuraʻa President Cup e tē tiʻi faʻahou ra vau te fetiʻa piru. ʻUa reva vau i Brisbane te matahiti maʻiri e ʻua faʻahoʻi mai vau te fetiʻa veo. E tiʻi vau te fetiʻa piru nō te mea ʻua ineine maitaʻi vau, e nehenehe vau e ʻaro ia rātou. Toru matahiti noa e toe ra e tupu ai te heiva nui nō Pātitifā i ō tātou nei. Nehenehe e parau ʻua ineine tō tātou mau ʻaito. Terā tā tātou atoʻa e faʻaitoito ra nō te faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, hiʻo mai na tātou i te parau Pablo Renaud, taureʻareʻa teie nō Moʻorea, ʻo tei reva atu i te ʻāvaʻe mē ra i te fenua Tānata, nō te haʻapāpū roa i tōna tiʻaraʻa taʻata moto tahua. ʻUa tupu tāna mau faʻaineineraʻa i te reira i te tuhaʻa nō Montréal. ʻAita atu tā Pablo tiʻaturiraʻa ʻia ō atoʻa ʻoia i roto i te heiva nui nō Pātitifā e tupu i te fenua nei, e te reira i te matahiti 2027, tumu parau tei haʻapaʻohia mai Rarahu Mahaʻa. Let's go, Pablo, allez. Faʻanahoraʻa ʻāpī, mauhaʻa ʻāpī, ʻua rau te mau tauturu o tā Pablo e fānaʻo nei i te reira vāhi, inaha e ʻere atu ra ʻoia i tere atu nā te ara nō te haʻamaitaʻi i tōna ʻite. ʻIa hiʻo atu vau i te rahiraʻa o te mau vāhi tāʻu i tere atu nō te faʻaineine iāʻu, tei ʻō nei au te haʻapaʻari maitaʻi iāʻu. Tūtava, faʻaineine maitaʻi i te mea tē pāpū atoʻa ra te fā o tāna e tītau atu. Tītau iho ā vau e tāpapa te heiva tūʻaro nō Pātitifā. I muri i te ō atu ra vau e piti taime i roto i te tataʻuraʻa nō Pōrīnetia, mea taʻa ʻē hoʻi te heiva tūʻaro nō Pātitifā. ʻUa faʻaoti atoʻa e tāna pupu faʻaineine nō Montréal e faʻaineine iā Pablo mā te tuʻu atoʻa te mau ʻaito mai iā Tamara Thibault, ʻaito vahine nō te ao i roto i te tūʻaro, tae noa atoʻa atu iā Wyatt Sanford, ʻo tei haruhia te fetiʻa veo nō te heiva tūʻaro nui nō Paris, 2024. E mau taʻata tei ʻaravihi i roto i teie tūʻaro. ʻUa ʻite atoʻa rātou i te hea taime tuʻu te rima ʻauro e te ʻatau. ʻIa hiʻohia, e hiʻoraʻa iā Wyatt Sanford, e moto ʻoia mā te faʻahiti mahuta, e te vitiviti atoʻa. ʻĀreʻa nōʻu, mea nā roto ia i te pūai, e ʻua ʻite atoʻahia e au, e ʻere i te mea faufaʻa. I te reo Justus Chisungu, taʻata faʻaineine e ʻaito ʻaravihi teie, e ʻua ʻitehia te maraʻa noa ra tōna faito pūai. E ʻere ʻo Pablo te taʻata mea ʻaro roa, mea pāpū i roto i te pārururaʻa i tāna pere. ʻA toru ʻāvaʻe ra i teie nei ʻua ʻite au i te hōʻē tauiraʻa i roto i tāna faʻaineineraʻa. E te reira atoʻa tei tūraʻi iāʻu i te ʻāpeʻe e te faʻaineine maitaʻi iāna, inaha, ʻaita tōʻu taime i māuʻa noa aʻe. E tere atu teie ʻaito i te fenua nō Kupa, i te ʻōmuaraʻa o te matahiti e haere mai nei, nō te tahi faʻaineineraʻa taʻa ʻē, inaha, tei ʻō atoʻa te parau nō teie tūʻaro. Terā hoʻi, mā hope roa tā tātou veʻa nō te pō Monirē nei, faʻaea noa mai i niʻa iā Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, mai te peu terā hora te tāmāʻaraʻa o teie, mai te taʻo tō tāmāʻaraʻa. Fārerei ā tātou ānei pō, te aroha ia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.